Bueno, sí, probando. Bueno, bueno, sí, probando. Bueno, bueno, sí. Bueno, bueno, sí, probando. Uno, dos, tres. Bueno, sí. Bueno, bueno, sí, probando. Bueno, bueno, sí. Bueno, bueno, sí, probando. Uno, dos, tres. Bueno, sí, probando. Uno, dos, tres. Bueno, sí. Bueno, bueno, sí, probando. Bueno, bueno, sí. Bueno, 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 sí, probando. Uno, dos, tres. Bueno, bueno. Bueno, sí, probando. Uno, dos, tres. Bueno, sí. Bueno, bueno, sí, probando. Bueno, bueno, sí. Bueno, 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 sí, probando. Uno, dos, tres. Bueno, bueno. Bueno, sí, probando. Uno, dos, tres. Bueno, sí. Bueno, bueno, sí, probando. Bueno, sí. Bueno, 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 sí, probando. Uno, dos, tres. Bueno, bueno. Bueno, bueno. Sheshetalo Kushtal. Sheshetalo Kushtal.
persigue a un ratón en la esquina, se meten, se salen desde la cocina. Un gato persigue a un ratón en la esquina, se meten, se salen desde la cocina. Ratoncito huye porque el gato, si te atrapa te come en un plato. Ratoncito huye porque el gato, si te atrapa te come en un plato. Tulmis kutsay patikchote tuko, kuyoklo kuhoklo tateko beno. Tulmis kutsay patikchote tuko, kuyoklo kuhoklo tateko beno. Chichancho pusetumele miso, wakuta pituhan kechte lako. Chichancho pusetumele miso, wakuta pituhan kechte lako. Conocer algunas cosas relacionadas con la escritura de la lengua maya. Y en los otros, en otras publicaciones que yo vaya a tener, pues vamos a tocar también otro tipo de temas. No tiene que ser solamente escritura. Hoy voy a compartir también con ustedes algunos textos escritos en maya y que fueron leídos por sus respectivos autores. Entonces, realmente no les puedo decir cuánto tiempo voy a estar transmitiendo. Puede ser que dure el contenido solamente media hora, puede ser que dure también una hora, y dependiendo de las personas que nos estén viendo, si alguien quiere preguntar algo y si está dentro de mi conocimiento, pues con mucho gusto se los voy a poder responder, y si no, pues también lo investigaré. ¿Está bien? Entonces, pues vamos a comenzar. Y pues ahorita que está lo de la situación del coronavirus, pues es muy importante que nosotros pues marquemos nuestra sana distancia, ¿verdad? Es muy importante que nosotros pues nos cuidemos y pues nos mantengamos también pues protegidos, principalmente cuando nosotros tengamos necesidad de salir, pues no estemos saliendo solamente sin ninguna precaución. Es muy importante que nosotros utilicemos ahora los cubrebocas. En un principio dijeron que no era necesario, pero pues ya se está manejando que es muy importante que nosotros lo podamos utilizar. Entonces, por favor, vamos a ser respetuosos de lo que nos dicen las autoridades. Entonces, ¿qué es la sana distancia? Pues realmente la sana distancia es que nosotros podamos poner una distancia prudente con las personas, y nos han dicho las autoridades que sea más o menos como la extensión, ¿no?, de nuestros brazos. Y entonces esa es la distancia que nosotros debemos estar teniendo con las otras personas. ¿Por qué? Porque pues por lo que he estado leyendo e informándome, la situación del coronavirus, el virus en sí, dicen algunos que pues no es un virus, es un tipo de proteína, pero afortunadamente es grande, entonces no avanza mucho en el aire y cae aproximadamente al metro y medio. Entonces una persona que esté infectada, si está tosiendo, pues cuando vaya a toser la persona, pues simple y sencillamente, si nosotros tenemos esa distancia prudente con el enfermo, pues ya no nos vamos a contagiar. Entonces es importante que nosotros pues no nos cuidemos, ¿verdad? Ahora, para mantener la sana distancia y también para que nosotros nos podamos proteger, pues nos han pedido que nos quedemos en nuestras casas. Sin embargo, pues es entendible que al ser seres sociales y que no estamos acostumbrados a estar mucho tiempo en casa, o que rompe con la rutina que siempre hemos tenido, pues es importante que nosotros tengamos también otro tipo de actividades, ¿verdad?
Entonces, ¿cuáles son las actividades que nosotros podemos tener? Entonces, se nos recomienda muchísimo que cuando nosotros nos podamos quedar en nuestras casas, ¿verdad? Pues podamos ver series, practicar algunos juegos de mesa, algunos juegos que podamos realizar en la casa, si tenemos algún jardín o podemos estar promoviendo nuestro huerto, cuidar de nuestros animales, aprender cursos que se están transmitiendo en línea. Entonces, ese tipo de actividades las podemos hacer en nuestra casa sin ningún problema, ¿verdad? Sin embargo, también hay algunas cosas donde nosotros pues sí podemos hacer con un poquito de precaución. Es que si nosotros necesitamos salir a comprar, pues cuando salgamos, de preferencia, salgamos con el cubreboca, utilizar el gel, al llegar de comprar, lavarnos bien las manos con algún jabón antibacterial, lavarnos bien las manos. En internet tenemos muchos videos sobre cómo debemos de lavarnos las manos, ¿verdad? Evitar ir a gimnasios. Sí podemos salir a hacer ejercicios en lugares abiertos donde no haya mucha gente, pero no podemos estar yendo a gimnasios, ¿verdad? Entonces, y lo otro, lo que definitivamente no debemos de estar haciendo es precisamente eso, ir a gimnasios, reunirnos en grupos de personas, estar saliendo a la calle sin necesidad solamente por salir. Si ustedes se dan cuenta, en internet hay muchas personas de otros países que no se cuidaron y salían y realmente pues eso hizo que se propagara muchísimo la enfermedad. Afortunadamente, y digo afortunadamente porque si comparamos la situación de nuestro país con otros, pues nos vamos a dar cuenta que son pocas las personas que se han infectado en relación con la población que nosotros tenemos. Entonces, por los días que llegó el coronavirus a México o a Yucatán, comparado con otros países, nos vamos a dar cuenta que ahí se disparó muchísimo la enfermedad, ¿verdad? Y aquí pues no, lamentablemente sí hemos tenido algunas personas que han fallecido por la enfermedad, pero también ha sido porque se ha complicado con otro tipo de enfermedades, principalmente la obesidad. Y hablando de la obesidad, es importante que nosotros al estar en nuestros hogares, pues podamos hacer algún tipo de actividad que no estemos mucho tiempo sentados también y que sea solamente comer, ver tele, ¿verdad? Entonces sí salir, hacer algún tipo de actividad que haga que nosotros podamos ejercitarnos un poco. Entonces, esa es la recomendación que tenemos. Quiero compartir con ustedes un video que me hicieron llegar. Es del municipio de Jalachó y a ver si está aquí disponible. A ver, déjeme buscarlo. LH Ayuntamiento 2018-2021. Yetel Kansa Rodolfo Castillo Juchín. Tan Utzai Aka Olbil. Titulaka Lemako Kumeyaho Ti Ichi Ulak Unachil Lumilo. Kap Ates Awotoches Ichil 14 Kino. Yetel Helbistan Uyalik Secretaría de Salud. Tumentan Ukuchul Kumpel. Ohani Lukawa Coronavirus. Titulaka lema kobo tank alik tio ma hokles kutal kiwik yetel helbis ulak kuchil utalka shiktes tu utili yetel alako ma hokol.
no salgan a las comunidades, al parque, ¿verdad? Para que no, pues para que no se vayan a enfermar. Platico de la situación de mi pueblo, de Jalachó, de donde soy originario. La gente de mayor edad tiene la costumbre de salir al parque, de sentarse y platicar y estar allá un buen rato, ¿no? Principalmente a las tardes. Y pues es la forma en que ellos pues también se distraen un poco. Sin embargo, con la situación que tenemos ahorita de la enfermedad, pues no nos podemos dar ese lujo ni ese gusto, ¿verdad? Entonces sí tenemos que cuidarnos, permanezcan en sus casas, salgan lo menos posible y hagan todo lo que las autoridades les están indicando. En Jalachó, por ejemplo, ya se sanitizó los vehículos, las motos y todo eso. Y hasta donde estuve enterado, creo que también los policías, la autoridad de allá, los policías están aplicando los filtros de salud a la entrada de Jalachó. Entonces, es importante esto, ¿verdad? Entonces, adicional a eso, si ustedes tienen la oportunidad de andar siempre con su gel, adelante, salgan siempre bien protegidos y cuídense mucho, ¿verdad? Muy bien, pues ya después de este pequeño comercial, ¿verdad? Sobre el coronavirus, vamos a pasar a nuestra clase de maya. Entonces, quiero aclarar algo que es muy importante. En el curso de maya que voy a estar trabajando, voy a estar manejando el alfabeto de 1984. El alfabeto de 1984 es el que es oficial en estos momentos. Aquí tengo a mano las normas de escritura para la lengua maya. Es esta, no sé si la alcanzan a ver, si se ve bien. Este documento es el fruto del trabajo que se hizo durante muchos años. Realmente creo que fueron como unos 4 o 5 años que se estuvo trabajando a través de diferentes reuniones a nivel peninsular. Entonces, ya después, si se dan cuenta, aquí aparece el logotipo del estado de Campeche, el logotipo del estado de Quintana Roo y de Yucatán, de la administración pasada. Se reunieron pues mayablantes, estudiosos de la lingüística, escritores, y tomaron el acuerdo de poder unificar la forma de escribir la lengua maya. Entonces, después que ellos toman este acuerdo, pues se edita este libro que se llama Normas de Escritura para la Lengua Maya. En maya dice uno tal maya tan. Se publica, ¿verdad? Hace algunos años. La primera edición fue del 2014. Este material se puede descargar de la página, bueno, antes era Inali, ahora se llama INPI, ¿verdad? Pero se puede descargar de esa página y ahí aparece la forma de cómo se puede estar escribiendo la lengua maya. La primera parte está en maya, pero más o menos a la mitad está la versión en español. Entonces, ustedes pueden consultar ese documento para que sepan por qué es importante el que nosotros escribamos de acuerdo a esta norma. Lógicamente hay muchas personas que todavía insisten en escribir con el alfabeto antiguo y pues en lo personal no hay ningún problema. Lo importante es que nosotros nos podamos entender, pero sí también veo la necesidad de poder unificar la forma de escribir. En mi caso, aprendí a escribir la lengua maya con mi señor padre, en paz descanse. Él me enseñó a escribir con el alfabeto antiguo, donde utilizábamos la DZ, utilizamos la Z, la H y todo eso. Y ya más adelante aprendí a escribir con este alfabeto que es el del 84, y ya todos mis textos que
he tenido la fortuna de publicar, pues los he escrito con el alfabeto del 84. Debate va a existir, siempre ha existido, principalmente en el tiempo del Hanal Pichán o de los finados, cuando vemos los carteles que escriben Hanal Pichán con H y otros escriben con J, y algunos dicen, no, pues es que la J no es maya y la H sí, pues es que realmente ninguna de las letras es maya, porque pues es del alfabeto latino. Si nosotros quisiéramos escribir realmente en maya, pues tendríamos que escribir con glifos, ¿verdad? Entonces, pues son muy pocas las personas que escriben, ¿verdad? Que saben escribir, que interpretan los glifos. Está el amigo Memo Cantún, que escribe con glifos, el amigo Crisanto Cumul, que también escribe, sabe escribir con glifos, y pues ellos sí conocen y saben descifrar los símbolos, ¿verdad? Pero el argumento de decir que voy a escribir con la H porque es la letra que utilizaban los antiguos es una completa mentira, ¿verdad? Es un alfabeto latino, y entonces si queremos nosotros actualizarnos y escribir con el alfabeto del 84, es importante que ustedes tengan este material, que lo conozcan y que lo puedan estudiar. Sin embargo, para los que están en nivel principiante, pues les voy a ir enseñando las cosas básicas, ¿verdad? Entonces, el día de hoy les voy a enseñar sobre los distintos tipos de vocales que nosotros tenemos en lengua maya. En lengua maya, algunas personas dicen que nosotros tenemos 25 vocales, porque manejamos 25 sonidos diferentes, pero realmente eso no es verdad. ¿Por qué? En español, por ejemplo, nosotros tenemos la letra A, ¿verdad? La letra A con acento no es otra vocal, simple y sencillamente es una A que tiene un sonido más fuerte. Ejemplo con la U. La U, por ejemplo, la podemos encontrar sola, sin acento, la podemos encontrar con acento y la podemos encontrar con diéresis. Eso no significa que tengamos 3 vocales U, es una sola con diferentes signos que se le ponen, ¿verdad? Entonces, en lengua maya nosotros tenemos solamente 5 vocales, ¿verdad? Pero también manejamos 5 sonidos diferentes. Entonces, multiplico las 5 vocales por los 5 sonidos diferentes, pues ya tengo 25 sonidos. No es que tenga 25 vocales, tengo 25 sonidos diferentes. Entonces, yo les voy a enseñar cuáles son los sonidos básicos que nosotros necesitamos conocer, ¿verdad? En primer lugar tenemos la vocal corta. La vocal corta es como la A en español, no tiene un sonido diferente. Entonces, si yo digo, por ejemplo, abal, como en el ejemplo, como ustedes lo pueden ver en su pantalla, yo digo abal, así como está escrito, ya estoy hablando mal. ¿Sí? No tiene ninguna modificación la letra, es simple y sencillamente así como suena, ¿verdad? Abal, ciruela. Entonces, ahorita es época de la ciruela. Salen en el patio, van a ver que ya está floreciendo o ya están los frutos. Entonces, abal, así como está en la pantalla, es ciruela. La otra palabra es am. Am es araña. Igual, lo leo así como está. Entonces, la vocal corta suena como la vocal A en español, abal y am. Ciruela, araña. Lógicamente que si tenemos una vocal corta, también vamos a tener una vocal larga, ¿verdad? La vocal larga, su nombre lo indica, tiene el doble de duración. Entonces yo voy a exagerar un poquito el sonido para que ustedes noten la diferencia. Entonces, can, pal, can, serpiente, culebra. Pal, niño. Si se dan cuenta con el ejemplo anterior, decía abal, pero aquí digo can. La vocal A es más larga. A. La primera sonaba como A. Y esta es A. Se alarga el sonido. A. No sube, no baja, es parejo. A. Así tiene que sonar. Can, pal, ¿sí?
no hace esta variación en el sonido. Entonces, can, pal, culebra o serpiente y niño. También tenemos la otra, que es la vocal con tono. La vocal con tono, su nombre lo indica. Algunos dicen que se llama vocal con tono, otros le dicen vocal larga, alta. Y aquí sí tenemos una variación. ¿Por qué? Porque la vocal, al tener un acento, sí va a elevar el sonido. ¿Y tiene este sonido? A, y baja. A. Entonces, la primera palabra sería yash. El sonido de la X es parecido al sonido de la SH. Entonces, la primera palabra es yash. Yash. Sube el sonido. Yash. El otro es mis. Mis. Mis, escoba. Yash, primero. Entonces, yash está de primero, mis está después. Mis es escoba. No confundirlo con gato. Gato es mis, que sería una vocal larga. Nada más. Mis. Pero esta que les estoy mostrando en pantalla es vocal con tono. Y es mis. Noten la variación de sonido. Mis. Yash. Con todas las vocales está este sonido. A, E, I, O, U. El sonido de la A es, permítame, está sonando mi celular. El sonido de la vocal es como cuando alguien nos dice, como cuando alguien nos quiere decir algo, ¿quieres hacer esto? Y tú dices, no, o sea, no lo quieres hacer. Entonces, vamos a salir, pero como hay coronavirus, tú vas a decir, no quieres salir. Entonces, eso sería el yash, ¿verdad? También está la otra vocal, ¿verdad? Ya vimos la vocal corta con tono. Ahora vamos a ver la vocal rearticulada. La vocal rearticulada es cuando se divide el sonido. En este caso, la vocal tiene una glotal. La glotal funciona como si fuese un cuchillo, ¿verdad? Que corta el sonido. Entonces va a ser AA, como de los alcohólicos anónimos, pero más corto. AA, para que yo pueda decir Kaan. Hagan de cuenta que en vez de la glotal hay un guión. Entonces, Kaan, cielo. Que el, frío. Hay que aclarar, el que el de este ejemplo es el frío de el Hades de invierno, no cuando algo está frío como por ejemplo en un refresco. El que él es del medio ambiente, ¿verdad? Del invierno. Entonces, Kaan es arriba, el cielo, y que él es frío. Entonces, I, O, entonces, Kaan, que él, ¿ya? Esas son las vocales rearticuladas. Y por último, tenemos la vocal glotalizada. La vocal glotalizada, usualmente, casi siempre, la vamos a encontrar al final de palabra. Esa es como la mitad del sonido de una vocal glotalizada. Ya no sería sería ¿verdad? Como que algo se nos está trabando en la garganta. Entonces, ja, agua. Sí, leña. Co, travieso. Entonces, A, E, I, O, U. Entonces, esos son los 5 sonidos que nosotros manejamos en lengua maya. Entonces, vamos a tener un pequeño resumen, ¿verdad? A ver. Aquí está. Entonces, la vocal corta, abal, am.
La vocal larga, a, ca, pal. Vocal con tono, yash, mis. Recuerden que aquí sí hay una variación en el sonido, se alza, yash, mis. Después tenemos la vocal rearticulada. La vocal rearticulada sería kaan, que el. Se divide el sonido. Kaan, que el. Después tenemos la vocal glotalizada. Ja, sí. Esos sonidos son, son los que a nosotros los vamos a encontrar casi siempre al final de palabras, ¿verdad? Entonces, ja, sí, co, ja, agua, sí, leña, co, travieso, ¿verdad? Entonces, estas son las 5 vocales que nosotros manejamos en lengua maya. Y pues con eso vamos a comenzar este curso, ¿verdad? Es importante que nosotros conozcamos y practiquemos los sonidos para que nosotros podamos identificar bien las palabras. Siempre he comentado a algunos amigos que la base para aprender la lengua maya es que nosotros sepamos pronunciar correctamente. A mis alumnos siempre les he enseñado primero a leer correctamente en lengua maya, porque aunque no sepan qué es lo que están leyendo, por lo menos saben pronunciar correctamente y pueden ir con un maya hablante y preguntarle qué significa esta palabra. Y entonces ellos van a pronunciar bien esa palabra y la persona que los escucha les va a poder decir, ah, bueno, significa tal cosa. Pero si ustedes llegan y no saben pronunciar correctamente, cuando ustedes pregunten algo, pues la persona no va a saber si ustedes están pronunciando correctamente o no. Entonces es importante que nosotros pronunciemos las palabras correctamente. Ahora, algo muy importante, la lengua maya no se estudia, así como español, como naturales, como historia. Es como matemáticas, se tiene que practicar. Tienen que hablarlo, tienen que pronunciarlo, tienen que decirlo, tienen que escucharse, tienen que escuchar también a otras personas para que sepan cuál es la pronunciación correcta de las palabras. Si solamente toman notas y después lo arrumban, lo dejan, no va a pasar nada, ¿verdad? Es importante que ustedes lo practiquen, pero sobre todo que exista el interés real de querer aprender. ¿Por qué? Les explico mi experiencia. Muchas personas mencionan que aprender inglés es muy fácil para las personas que ya saben hablar maya. Yo llevo como 4 o 5 años tratando de aprender inglés y hasta ahora no lo he aprendido, porque simple y sencillamente no me he enfocado a querer aprenderlo, no ha sido de mucho interés para mí, no me he encontrado ante la necesidad de poder decir, no, lo tengo que aprender porque a fuerza lo tengo que aprender. No me he topado con eso. Entonces, las veces que me he topado con algún texto, pues lo entiendo el 70-80%, aunque no lo sé hablar, pero sí puedo deducir, inferir lo que dice el texto. Pero cuando me hice el compromiso de, por ejemplo, hacer este video, yo no quería hacer el video solamente grabarlo a través del Face. Digo, no, pues yo lo quiero hacer algo más bonito, más llamativo, ¿verdad? Que se vea chévere. Y entonces empecé a investigar y algunos amigos en el Face me dijeron, ¿sabes qué? Te puede servir este programa para que tú puedas hacer tu canal de televisión, ¿no? Y entonces, pues desde que lo publiqué en 2-3 días más o menos ya le fui agarrando a este programa, pero hay una necesidad que yo me fui creando para que yo pueda aprender a utilizar este programa. Entonces, para aprender maya tiene que haber una necesidad. Entonces, hace algunos años, cuando mando un saludo al maestro Santiago Arellano Tuz, cuando él fue director de educación indígena, hubo un programa donde se pidió
que todos los documentos que llegaran al Departamento de Educación Indígena sean en maya. Y realmente había hay muchos maestros en educación indígena que no saben hablar maya, que no escriben en maya. Y entonces vieron la necesidad de aprender maya, iban a la Academia de Lengua Maya. Después también se abrió un programa para aprender maya. Había nivel inicial, intermedio, avanzado y para los expertos. Y en ese tiempo recuerdo que se inscribieron aproximadamente como 1.300 personas. Había sedes en Mérida, en Peto, Valladolid, creo que Tizimín o Ticul, no recuerdo dónde. Y muchos maestros se inscribieron porque dijeron que se iba a dar al final un diploma que avalara lo que ellos ya sabían. Desgraciadamente, los trámites para que ese curso tenga validez no fructificaron a nivel nacional y entonces no se pudo lograr esa certificación. Los maestros, cuando supieron de esa situación, en desbandada se fueron y de 1.300 alumnos nos quedamos aproximadamente con 250, 300 alumnos. ¿Por qué? Porque no había una necesidad real en el maestro para que pueda aprender maya. Entonces, sí los invito, por favor, para que puedan aprender maya y que ustedes mismos se vayan creando una necesidad. Invito principalmente a los jóvenes, a los muchachos que están estudiando en la UPN para maestros en medio indígena. No esperen salir no esperen salir de la UPN para aprender maya. Si se están enfocando, se están preparando para irse como maestros de educación indígena, desde que entren en la UPN aprendan a hablar maya. Los niños de las comunidades se los van a agradecer muchísimo, la verdad. Entonces, pues por mi parte es todo. Tenemos ahorita 18 personas que nos están viendo. Saludos a todos ellos. Espero sus comentarios. Si detectan algún problemita en cuanto al audio y todo eso, háganmelo saber porque no puedo estar monitoreando. Aparte estoy desde mi lab. Y entonces, sí es importante que yo pueda saber si me están escuchando, si les está llegando la información de manera correcta. Si es que les está llegando, háganmelo saber con un mensajito en el chat, por favor. Y cualquier duda, si quieren platicar también de algún tema, con mucho gusto lo podemos retomar en los siguientes videos. La idea hasta ahorita, porque sí me da bastante tiempo organizar el programa, es hacerlo cada semana. En la medida que yo me vuelva más hábil en el manejo del programa y de preparar los contenidos, vamos a tratar de hacerlo 2 veces a la semana, ¿sale? Entonces, lo que pasa es que aquí el camarógrafo, el productor, el director, el ingeniero de audio, de sistema y todo eso, yo lo estoy haciendo solito. Entonces, sí les pido paciencia, pero durante la semana me pueden estar escribiendo, mandando mensajes para saber de qué tema podemos estar hablando. Para la siguiente clase vamos a estar viendo las consonantes con sonidos especiales y todas las personas que me dejen algún comentario que hayan estado viendo el video, la siguiente semana voy a rifar entre ellos un libro de mi autoría que se llama Sheshetalok Kushtal, Retazos de vida. Y pues también cualquier información de sus comunidades que quieran que se dé a conocer, estoy a la mejor disposición, háganmelo llegar a través del Messenger y yo con mucho gusto lo voy a estar leyendo. Y pues les agradezco muchísimo su atención, ¿verdad? Y pues no voy a ser como López Dóriga que gira su silla cuando se quita, porque estoy sentado en un banquillo y mi banquillo no tiene ruedas. Así que muchísimas gracias y buenas noches.